Sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ครับ โอกาสต่อจากนี้ไปนะครับ พวกเราทั้งหลายก็จะได้รับการถวายสังฆทาน ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจนะครับ อุทิศบุญกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไป ทุกท่านทุกคนว่าตามนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dānaṃ me parisuddhaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ, nibbānapaccayo